Darat, laut, air, udara, milik negara. Banjir, milik masyarakat. Ka viral apa? Ha? Jalan Cot Girik banjir. Up, up. Jalan Cot Girik banjir, banjir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe kondisi dayah Bustanul Muttaqin, Desa Lubuk Pusaka, Kecamatan Langkahan. Ya udah hancur, ah. Dayah. Dayah. Balai je, balai beton, balai beton. Balai beton. Nyoe kondisi dayah. Nah, bilék santri. Nah, bilék santri. Nyoe rumoh lôn. Nyoe musala. Oh, macok karet nyan tok lian. Nampak, ah? Nyan. Aten dua pijen tu. Nyan. Karet je moto. Jadi ngapa? Pintu. CCTV, Bang. Kamoe korban banjir nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh, pat mantong nyang na di ateueh rhueng donya. Meurumpok keulai ngon lôn Nasir Usman. Uroe nyoe lôn peugét saboh video. Lôn neuk tanggapi peukara ié raya di nanggroe. Jadi peukara ié raya di nanggroe di ateueh bumoe Aceh, nyoe kon peukara barô. Nyoe ka peukara rutin, bahkan sithon sampoe tujoh goe. Nyoe ka luar biasa. Dan meunan cit lôn kalon, tieb-tieb na musibah di ateueh bumoe Aceh, geutanyoe Aceh lagée pasrah, sabe tapeugah, nyan keuheundak Allah. Memang beutôi, mamandum musibah nyan na kheueh keuheundak Allah. Tapi di balek musibah nyan, peu kheueh geutanyoe Aceh na tom taevaluasi pakon ié raya tieb thon? Jadi bék sabe na ié raya tapeusalah nyan gara-gara konser, nyan gara-gara peureukeuen ureuëng peugét buet maksiet di Aceh. Tanyoe harôh taevaluasi. Pakon maksud jih nyoe lôn ulas lé peukara konser, peukara maksiet di Aceh. Pakon konser di Aceh jeuet ipeuduek? Pakon maksiet di Aceh seumaken merajalela? Nyan harôh taevaluasi. Nyang ka pasti, karena huköm nyang geuanut di Aceh na kheueh hana sisuai deungon huköm geutanyoe Aceh. Geutanyoe Aceh tamumat bak huköm Islam. Nyan geutanyoe Aceh dari jameun keu jameun nyan dari ureuëng chik teuh. Tapi uroe nyoe, kareuna tanyoe ka tagantoe huköm, ka taduek dalam huköm Pancasila dan Undang-Undang 45. Jadi, peue mantong teujadi di Aceh nyan, istilah jih nyan memang ka taanut huköm nyan. Jadi, konser teujadi di Aceh, maksi jadi di Aceh, kareuna huköm jih ka salah tanyoe. Tanyoe meunumat bak huköm ka salah. Nyan, jadi peue mantong teujadi di Aceh. Dan nyan pih salah droe keudroe cit, sabab geutanyoe ka tapeubiyeu. Nyan nyang phon. Nyang keudua peukara ie raya meunan cit. Ie raya tieb thon nyan. Jadi geutanyoe tapeugah ladôm na nyang peugah daerah nyan cit ie raya sabé. Ladôm na nyang peugah got sumbat. Tapi tanyoe na tan taevaluasi peue nyang teujadi di ateueh glé geutanyoe. Uroe nyoe, geutanyoe Aceh nyang agam-agam lé, bék gadôh duek bak keudè kupi. Peugét nanggroe bak keudè kupi. Peugét bansa bak keudè kupi. Nyan hana jalan. Uroe nyoe bansa Aceh musti ék u glé. Ci kalon peue nyang ka jipeulaku lé seurdadu-seurdadu Jawa di ateueh glé. Peuneubangan liar. Ka lheueh nyan meunan cit peurtambangan hareuem. Nyan uroe nyoe teujadi di ateueh glé Aceh. Jadi, banjir uroe nyoe Aceh, nyan akibat nyan mandum. Watée ditoh ujeuen, hana pat meutheun lé, mandum uyueb iron. Jadi, uroe nyoe bansa Aceh hana keumah duek kalon-kalon mantong. Meunan na musibah keuheundak Allah. Hana keumah peugét lagée nyan, nyan sifeuet fasrah. Allah hana geuheundak geutanyoe sifeuet fasrah. Jadi, tieb-tieb na musibah musti na evaluasi pakon. Jadi, teujadi banjir uroe nyoe di Aceh dalam sithon sampoe tujoh goe, nyan akibat ulah manusia-manusia nyang hana meutanggong jaweueb. Glé Aceh nyan ka abéh ikoh mandum bak kayée. Glé ateueh glé Aceh nyan ka teujadi pertambangan liar. Jadi nyan penyebab jih. Jadi sigoe-goe payah ék u glé. Ureuëng agam nyan mat parang ék u glé. Jak kalon. Bék gadôh duek iyueb. Bék jak gadôh uroe jak peutimang pilkada, pilpres, pileg. Nyan hana payah pike. Bék neujak pike nyoe ukeue soe tacalon. Hana meuubah Aceh nyan beurangkasoe jeuet duek. Andak bu ulama 10 lapéh surban ateueh ulée, andak ulama, andak ureuëng cahya that, iéleumé trok langét ijo. Teutap Aceh nyan hana meuubah. Apabila geutanyoe Aceh mantong tamumat bak Undang-Undang 45, Pancasila, dan geutanyoe mantong dikontrol lé Jawa, teutap hana meuubah. Uroe nyoe geutanyoe Aceh nyoe neuk meuubah nyoe udeb seujahteura aman, geutanyoe musti meudong keudroe teuh. Bék lé tamumat bak gob, bék lé tamintue bak gob, meunan cit huköm di Aceh. Dari jameun keu jameun huköm geutanyoe huköm Islam tapakée. Jeuet neutanyong bak ureuëng awai nyang mantong udeb. Uroe nyoe mandum geutanyoe hanco kareuna meunumat huköm nyang salah. Uroe nyoe geutanyoe bansa Aceh gantoe neugara, gantoe huköm, nyan barô seulamat donya dan akhirat. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.